Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 31 tarík, 12 mac, 2019. Añí Nur Fattirkilla, onora becók sinó, ar onora loiyóre milamil gorí zeddúr foijjonto Allaye toufik diyé así, mumikká yó incállah aró zeddúr kakoi gorí fari, kucícot tákiyum. Kissú aziya nizor 2019 aziya akéri din fúrai zargói hísafe añára laf hoddúr, gunári hoddúr, añára hoddúr behétor kamiyabit foóñsilam. Ar mumikká añárar goríbar kiccú, añár koume ki goríbo, añára ki gorim, uggúa antas goríyum de héçe bútotti, uggúa antasor baf buzíballa bóliyore, uggúa onora dekór, ar dakotti uggúa sáñti, bout din foijjonto ham gorér, zibár nam Jafor Arkani bóli hoór. Toi híbare Jafor Arkani hoilé guñça Ruáingga zati óite, oinno zati óite, bekkúnore, bekkúne sine. Tóile endilla uggúa maincótti añí kissú fusár goríyum, ziyanot mazé añárar mumikkár hál kiccú, ar oinno koumoró nizor koumor situation hál hoddúr soledde yíanor uore sai agottí híbar kissú introduction kiccú agottí sai, yar baade hotá. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji bái, cúkuriya. Foila cúrut hotá óilde ki, añí alhamdulillah, aijja no, añár ekkán arzu tomanna ki asé buli hoilé, ziyán niki duniya yíanor mazé añárar dóil insán, duiyán théng ola, diyán át ola, same añárar dóil, diyán beggúnottú asé, zeilla zeilla uggúa insanottu asé, héilla asé de héçe bútore. Hítara yó añárar dóil, añára yó hítarar dóil. Mogor hítara hodún hoilla, hítara solasol loiyóre, tará fadde duniya yíanor mazé right loiyóre, añára loiyóre saitó gile asman ar zobinot zeddúr forók, eddúr forók. Eilla hodún cis ókkol nizor bútore, nizor koumor bútore, añárar zatir bútore lop faidde asé. Iínoré sailé añára, alhamdulillah, Allar mazé gorib no bana. Duniyadarир hálot loiyóre añára hodún de asé gorib. Yáni insanor right, ziyán niki human rights buli hoó, yíanottú añára goribor mazé fori giyói. Yíanor ekkán diyan diyére Allar rahámot, onora Rohingya koum ba báiyain beggúnor dua duruse. 2012 lóti añí Rohingya koumor hamor mazé añár duara añí zeddúr fari, eddúr añí goríbolla kucíc goijjí de, añí goijjí buli no hoiyúm. Behtor. Añárar dóil goróiya duniyar mazé bicí asé. Behtor. Arekkán, ziyán niki tuñí hoiyó, tuáñre beggúne sine, añáre beggúne sinók, no sinók, yíanoré añí eddúr zorurot no. Arekkán ummid ar de acá ki buli hoilé, añí mori zaiyum boi, tuñí mori zaiba goi. Duniyar mazé zeddúr ham gorí giyé, hítara yó mori giyé goi. Hé ki ziín hoborot giyé goi, hítara ziín gorí giyíl, híinor fol far. Hían añárar bútore biccác, yekin beggúnottú asé, mootor hámaka yadgiri táka foribó hísafe. Mori zaigói de óite gile, hé októr mazé uggúa, añára yó duniyar mazé accílam de insán, añárattúno, añárar yó Allar mazé hár ekkán cis, demak, akol, buddí, dec, beggúlin diyé, héilla añára ki goijjílam, añárar hók añára faibálla. Behtor. Añárar anewala ziín niki, añárar ziín niki añárar fuziyain, bái beradar ókkol, zeddúr niki aibó muúntu, hítarar right ekkán fai dibálla ki gorón sa, héilla ekkán báfa sitte goríyore, añí foila cúrut uggúa Burma Times buli hoó, híbar mazé edit goijjí de asé, behtor, news editor hísafe accílam. Híya baade añí alhamdulillah añára Arkan Times or mazé, añí Arkan Times or uggúa founder member hísafe, Arkan Times or mazé añára alhamdulillah bout din foijjonto mehénnot gorí zair. Yián kobul goróinna no goróinna Allah. Yiánor mazé ki ki hodún de asé añára kúci faiyí, ki ki hodún perecani faiyí, hén hoitó gile, yián ki gorí short gorí hoitó saiyum. Ki hotálla buli hoilé, hodún hodún añárar koumor bútore hodún hotá ókkol ehón rosom hísafe boni giyé goi, ziyánore hoó de ki, hoó de añárar koumore hoó de elóm no de, elóm zoriya añárar koum hodún mojburi, perecani, teilla hodún de asé, no buzé, to buzé. Hotá yián añáttu golot lage. Behtor. Kiyólla golot lage buli hoilé, aijja añára dekídde motafek, alhamdulillah, añárar dóil añára ziín niki accílam, añára decór mazé añára ehón bicí dec bidecór mazé computer or de asé engineer óite, computer software or mazé, ar de asé computer or duandarar mazé, alhamdulillah, bout uore. foóñsi giyói. Behtar. Héilla amatta furniture or hamot só, tui de asé góror decoration or hamot só, ze honó ekkán ham dekíle mottor, híanoré yó hoó de ki hoó de elóm. Elóm. Manúic íbaye ekkán ciz deikké, híanoré zaniyóre zodi hé hon fúañti fúañti dóri felai fare de óite gile, tóile ibánoré yó hoó de elóm buli hoó. Tóile añárar koumor bútore ekkán komzuri ziyán niki asé, híanoré hoitó gile, tiya foicár uzur elómoré bicí estemal gorár mazé first, behtar, honnór mazé tiya faiyum de híanor uzur, sure, nizor elómoré bicí estemal gorón, añára tiya hín rakíyum de honnót híanoré estemal hom gorí. Tiya raká foré de, tuáñttú uggúa zeb táka foré. Zeb mani example hoitó gile, tuáñttú ekkán sonduk, tuáñttú uggúa bakcó, tuáñttú uggúa tara táka foribó. Tiya hamair. Tóile tiya híba tuñí hamaite, hamaite, hamaite tuáñre ar din dóri tuáñttú bakcó zottót nái, tuñí yót kessú, yót kessú rakór mazé, zeilla niki añára honó decór mazé táikki, híanor mazé, híanottú zodi lati mari duñra di féla de óite gile, tuñí zedún dola goijjíla, hían tuáñr bakcót no rakó de tolla, tuñí hín sáhar nahar óiye de. Sáhar nahar óiye. Héillar mazé aái zagói. Éillar mazé añárar koumottú aññí ham gorídde héçe hoilla hoilla kessú kúci adde perecani lok faiyí, hían hoitó zodde óite gile, añáráre hodún hodún bái beradar ókkole, hítarar monor, yani, duniyar mazé honó beggínor mamela honó, beggínor honó ham eddúilla no de. Kessúre computer hamot diyé, kessúre decoration or hamot diyé, kessúre gas gusalar hamot diyé, kessúre gari gurar hamot diyé. Héilla Allar mazé manúic hodún asé, manúic hínoré yó hodún hodúnoré Kuran Córif telawot goríbolla ham diyé, hotá hoibólla ar iyá. Ar hodúnoré tuáñrar dóilla uggúa hotábattára hoór, añára dóilla hotábattára hoóir, hóbor battiri hoóir, kessúye añára lekáforar mazé así, duniyadarire zana dibólla kucíc gorír, ar koumoré añárar bútore soledde, añárar community adde, añárattú ze decór mazé añáráre ze genocide or zulum uggúa goijjé, ibár perecani ín añára duk hodún faidde ínoré zikiriyat, yani ín hodún memory hísafe rakí dibólla kucíc gorír, añára mori baade yó añárar loi tuñí loi ehón ze hotágun hoóir, ín añárar nati futiya iyóre fúnibo de héilla ekkán rasta óibo, añáráre ki soli gil goi de, ki no sole de. Héilla añára ehón zin niki tuáir, añáráre solil de héilla cis ókkol añára no fair. Hé ottór mazé technology hom accíl, héilla network or mazé, internet or mazé, héilla hodún cis ókkol. Toi héçe bútore ar hodúnoré Allar ki ham diyé, fozzat, fozul. Añáttu sirif hítara zine hodúne galali salali uikká uikká goré, tarálla sirif ekkán cis afsus lage de, ibá yó uggúa de añár bái, añár uggúa koumor bútore, añár uggúa zatir bútore, e manúiccúnore Allar mazé eilla ekkán ham kén dilo, ziyánor zoriya besarain honó faida no faibó. Ek nomborot misá hotá hon, yián beggíne hoi fare Islamor dórmor mazé háram. Dui nomboror mazé honó uggúa maincóre híbar aga fisá no siní, híbar babute, híbar fisóttu hotá hon. Zodi híbattú honó ekkán cis fusá lowa fore de óite gile manúic zibát loi direct hotá hoi fare, héilla no hotá no hon. Éilla éilla hodún hodún harbar ókkol añáráre dhoilla bodhoilla manúic hodúne galali talali goré de, ín añáttu añálla nizolla afsus no lage. Éilla hodún zorurot aiyé, bicí giya lage, afsus lage de, bái, añár bái uggúa añár de, añár Rohingya koumor bútore bái ibá zodi añáre galali goré de uggúa hotá no buzí no sintiyére, híanor zagar mazé zodi oinno ekkán ham goittó, añár tóile ebbe oinno honó ham gorí no farer niki, tóile híanor mazé zodi estakfar goittó, híba mori baade híbarlla híine óile ham dito. Éilla ekkán asé cis lage. Toi alhamdulillah, zeddúr farir eddúr bái gorát así, incállah muúntuno Allar hókum loiyére zeddúr tíai fari eddúr mazé gorí zaiyum buli ekkán acá ummid rakí bái. Behtar, behtar, onor bicí detail ókkol failam. Tóile dusra point, kiyá en hoilé añár koumor bútore, zator bútore bicí hero ókkol asé, ji, lekin añárattú ekkán herogiri deháibolla, tuáñr hotá hísafe, añárattú ekkán herogiri deháibolla ekkán field lage, mat lage, dec lage. Híyan no tákile manúice herogiri yián dahái no fare, ze ziyánor hero. Ji. Behtor. Onor hotáttu sabut yián. Ji. Añárattú herogiri daháibolla, ze ziyánor hero, híyanor herogiri daháibolla ekkán decór bicí zorurot de, onor hotáttu buza. Ji. Dusra point, añára 2020 aiyér de háilla 2020 golibo. Aijja 31 tarík, aziya akéri din. Ji. Aiyér de háilla 2020 golibo, 2020t mazé onor in onor point foila furai giyé. Ji. In aibó de ehón añár decór point. Añár decór pointor mazé 2020 Mok, zibá añár decót mazé Mok koum asé, Mok bagi asé, decta añáro tuáñr, taró tuáñr. Decót mazé oinno manúic asé de ítaró tuáñr. Añára ekká bec tuáñr, añáráre Bormáye báca hoiyé. Taráre Thairongsa hoiyé, tará dhoilla tuáñr, añára dhoilla tuáñr. Tóile 2020 mazé tará dec kontrol goríyoré, tará decót mazé ókcok goríbo de, héndilla uggúa tará point duniyairé fúnaiyé, tarár mukór zoriya, zubanor zoriya, lekár zoriya, bekkúne zainné. Tóile híyanor bútore tará 2020 mazé ókcok goríbo de, híyanor hálot, tarár hálotoré báfiyoré, héçe de añárar hissá yó asé néki, tará ókcok goríbo de héçe. Tarár híyanor hálotoré báfiyóle, tóile one hoddúr buzó, onor aijja añctó 10 bosór, 15 bosór, ziyánor mazé koumor mehénnot gorór, koumor mehénnot gorór, decór mehénnot gorór, duniyar situéconor hálot buzó de yíanor bútore Mok koume ítara ókcok goríbo en hoór, híyanor uore one hoddúr buzí faró de, yían añáráre gura koume zanibólla bóliyoré. Bekkúnottú ekkán héilla dilor bútore osasa guli roiyé, ítara 2020 mazé ókcok goríbo bóli hoór, decór hálot hoddúr, ítarar hálot hoddúr. Antaza lagaibá de ziyánor duara kessú noó. Antaza lagaiyum de añár decór maincé fúne fán. Ji. Bái, yián óiye de ki añár ekkán nozoriya, añárattún aró bout bout bála bála, añárar koumor bútore bout kabel kabel manúic ókkol asé, uggúa hotá añára zeddúr dekír, eddúr ekkán point of view re hoi farim de, incállah. Behtar. Foila cúrut hoiyum de, zibá niki añáráre uggúa bidecóttu goille, kú en goille buli hoiyére, goille buli hoiyére añáráre de asé Bormáttu ekdá declare goijjé. Declare goré. Ar añáráre híyan fúde hoódde no. Híyanor fúañti fúañti añáráre zeduggún zulum hítarattú gorá foré. Tuñí ekkán hotá traveling ottu, yani ekkán zagattú ekkán zagat za, híyan tulóti cúru gorí, tuáñr góror mazé tuñí cúndor gorí boi táki, gúnzai táki no faró de, héddur foijjonto añáráre zulum goijjé de híyan, añára ziín niki decóttu aiccí de asé, manúic ókkol héçe zindegani gorí, beggúne hoi fare. Behtar. Tóile héçe añára amatta ki dekkí, Moge ki faiyé de híyano dekkí. Hítara hoddúr right faiyé, hítara hoddúr moza loiyé, Bormar Arkanottú, añára hoddúr perecanit accílam de, híyan hítara beggúne hoi faro de hér bútore. Taráttu furussat right táki baade, hítara hé dece Thairongsa buli hoi, hítarare kobul goríle, hítarar amatta Rakhine, Prenella Rakhine or de asé, hítarar ethnic community r óucce goríbolla, hítara uggúa, hítara héçe giya goríbolla hókumot, government, hítarare héçe diyé de asé. Endilla Rakhine Prenella parliament or mazé, Rakhine MP ókkol, Rakhine or manúic tará ókkol óucce goríbo. Toi eddúr facility di baade yó, añárattú buzá foribó de. Eddúr facility di baade yó, tarár bútottu ehón uggúa ki neeli aiccé, yiántu complete 1 bosór furai giyé goi, tarár zibá niki lorai uggúa, zuddó uggúa héçe Arkanor mazé soler de híba. Hítara eddúr right fai baade yó, taráttu ekkán kiyór uzu kiyal diyé giyé goi, yani yiánore alok banaibálla híyalot hítarattu kiyal diyé de hoñttu dóri yiánor mazé saá foribó. Híyanor mazé soódde óite gile hítara foila cúruttu añár zana mutabek sirif nouwa manúic liyére zibá niki Mog Bagi partyr, hítara uggúa AA Army buli hoiyére zibá banar, Arkan Army hítara nam diyé. Behtar. Tóile hítarare, hítara Arkan Army nam diyé de híyanor mazé ekkán bout lamba hotá asé, lamba hotá asé, lamba mazé point uggúa sira asé, lamba mazé no zai. Toi tará híyaloti hítarattú uggúa ki asé, ekkán de asé plan policy hítara híyaloti constitution uggúa banai raikké. Banai raikké. Zeilla niki honó uggúa organization banaite, honó uggúa company banaite, honó ekkán alok ekkán government banaite, hín beggúnottú uggúa constitution banai raká foré de ki buli hoilé, añára hon dinottú hoñttu dóri hotún foijjonto ki ki goríyum de, ki ki no goríyum de. Tóile héilla uggúa plan hítarattú no 1 bosór age dóri tará lorai gorér héçe, héçe hítarar de asé Rakhine community r manúic ó morer. Ar Bormattú no, Bormare yó de marer. Bormar ziín niki thaimor ókkol, ítarar military ókkol asé, hítarare yó marer. Fúde nize morer de no. Nize morer de no. Itarar manúic ó uitara dórer, uitara yó ki gorér, amatta uitarar híin hodún itara dóri feler. Eilla hodún ham ókkol soli aiyér. Iín beggúnore añára sóke dekír, nozor gorír, beggúne fottí din añára hóbor battirir mazé hoóidde asé, dine, dine en goijjé, unti en goijjé, enti en goijjé, enti en goijjé. Híin beggínottún aró héçe mazé Ruáingga loiyére, Mok loiyére, ziín niki Rakháin buli hoó, híin ítara loiyére honó ekkedát bazabazi nái. Bolke Arkanor girós hítara yó zane de ki, añára yó hoi de ki Arkanis, hítara yó hoó de ki Arkanis. Hítara Rakháin hoilé yó. Kiyólla hían Arkan dec de accíl de, Arkan decór mazé dhoóñr ethnic accíl de, ér bútore dhoóñr koum accíl de, ér bútore uggúa Mok zati ar uggúa Ruáingga zati. Ruáingga zati. Hían hítara yó hoi fare, history mazé añára yó hoi fari. Añára gaa gaa zudi no, yián Ruáinggar dec, Mok yián Mogor no, hían hoódde gile incomplete misá hotá óibo. Híin honó kiyólla luwa zaibo de hotá no. Añára Rakháin ó accíl, añára yó accílam. Añáraró hók asé, hítara zeddúr hók asé, añáraró hók asé. Éilla bo. Toi ére bútore ítara ehón hotá iínottú uñó zaigói, 2020r híyan mazé aigói. 2020r mazé añára point héçe. Point héçe zaidde óite gile, 2020r mazé hítara hoódde ki, ziín niki Sipar Tama ókkol asé, hítarattú tax loibo. Tax loibo. Baade hoódde ki, jaház ókkol ziín niki doijja lamibo, hítara ek zagattú ek zagat uggúa hotá, Butidongottú Aikkaf za foredde óite gile, Coktottú Mimbiya za foredde óite gile, éilla but ókkol lamibo de híin, ítarare agottú ki hoó foribó? Permission diya foribó. Information diya foribó. Añára zair. Añára zair, añára iín loiyére zaidde, tuáñra iín en goijjó, en no goijjó, ekká mazé. Tóile ítarar ehón muúntu zibá niki uggúa plan aigiyér, híbar mazé hoódde ki, añára eggúa Allengore, zibá niki Bormar bouta asé, híanore foijjonto 2020r mazé lamai félaiyére, Mogor bouta tuli dibálla, héilla ekkeda, hítara uggúa butoijja hín, hítara hodún guragara hotábattára hoódde, hítara honó complete announce no goré hotágin. Ze honó ekkeda ciz zudi hítarattú officially announce no goré de óite gile, híanore honó hoó no za, tarar uggúa butoijja comments hotá loiyére hoó zadde, héçe bútore hoó zadde. Tóile ítarar ekkán ziyán niki ítarar bútore ekkán constitution-or mazé ítarar policy-r mazé ziyán accíl, hían hítara gorí zaró, muúntu hítara gorí zaibo de híanor ekkeda strongly taráttu ekkeda ki mozbut bol asé de hían dahá zaró. Kiyólla dahá zar buli hoilé, Mok loiyére ziín niki Mok bagi asé hítara loiyére, Bormar government loiyére mukabela ódde. Mukabela ódde héçe hoódde, añára tor manúicoré eri diyum, tui zodi añárar híin eri dódde óite gile. Ibá hone hoóde, yáni ze tará niki fuainna fuainna ók. Tui aile fuan fuan óiye de óite gile, hé ottór mazé hoódde ki, tui dile aññí diyum de, tui no dile aññí yó no diyum. Híin hone hoi fare de, zodi fuainna ódde óite gile. Tóile taráttu héddur bol, héddur himmot zodi nái de óite gile, hítara héilla hoi no faittó. Behtar. Hoi no faittó, ehón ki gorí farer buli hoilé, hítarattú himmot, hítarattú uggúa confident, hítarattú uggúa bol, hítara hórai faribó de héilla dekér de hétolla hítara hoódde. Tóile hítarar ham hítara gorér, hítarar ham hítara, hítarare añára honó mana gorí rakí no faijjum, añára bol diyé rakí no faijjum, hítarar ham hítarattú ziyán niki hítarar policy constitution-or mazé asé hían hítara muúntu gorí zaiboi yó. Ar hítarattú héilla supporter ókkol, hítara dec bidece duniyaidarir foóñsile yó, hítarar góre bariye, hítarar zaga ba zagar mazé, hítarar uitará supporter de hían dahá za. Ehón aiyí ere bútore ehón tin muát dóriye, tin muát zeilla niki añárar hoó, hoóde tin muát rastar mazé yián hoóde no né? Ibá ehón tin muát dóriye. Tin muát mazé uggúa cóñço rasta, gura rasta, cycle zai fare. Ar uggúattu truck zai fare, ar uggúattu gura gara gari zai fare. Iín tinúa milaiyére ki óiye? Uggúa muá óiye, tin muá rasta hoilé, híanore añárar uggúa mesal óiye. Behtar. Gura gara gari cycle zai faribó de hían, e de ki Rohingyar hían? Ar uggúa nozoriya dekí de hían hoidde, honíkkare komzur adde, bec adde, hom adde, hín hoibar giya nái. Toi ze niki bebe taxi ókkol héilla héilla gari tari zai faribó de hían dahá zadde ki Mog bagi party ziba asé iba. Truck wagaira ai faribó de ítara kiyólla ítarar de asé government asé de hían Bormar héilla. Tin muá rastar mazé beggúnottún ar komzur foijje goi de honnare hían so? Rohingya. Rohingya ziba cóñço rasta foijje híba. Tóile iíne ek bosóror bútore hodúggún Rohingya koumottú nuksani óiye, hodúggún maincé guli háiye, hodúggún maincé main bomor mazé duk faiyé, hodúggún manúic gáil óiye, hodúggún goru moic hái felaiyé Moge, hodúggún añáráre nuksani ókkol ainné, híinnar age foijjonto zaiyére soódde óite gile, honódin bálai Rohingyalla hítara goijjíl de ekkán asé né? Accá, accá. Tóile zadde héçe ehón añára 2020 tará ók cúk goram mazé. Uggúa mazé tehór hotá hoilam de eriya. Taráre sailé Borma sorkare zodi taráre maitto saá, 1 gónta bútore Arkanor mazé dúil uddá no táfan gorí faribó. Accá, híyanor mazé ekkán point asé, híyanottú point asé, zafor dóite gile Bormaye Mogore totally zindigi bór no maribó. Hotá yáre. Kiyólla no maribó de híyan hoi. Hítarattú tin dhoilla, sair dhoilla, fañs dhoilla dhor asé. Ek nomborot hítarare duniyadariye hoódde ki tuáñra kosurbon. Behtar. Kosurbonor mazé ehónor thaim Moge yó Kachin, Kaya, Kayin Chin, Zinki, Rohingya, zedukkún asé, zedukkún dukkót perecanir mazé asé, ín beggíne ki gorér? Hortal ókkol, demonstration ókkol, duniyadarir mazé asé de ítara, dhoóñr dhoóñr party ókkole ítara statement ókkol diyére, Bormar government genocide or kosurbon buli hoiyére, ítara ki der? Ítara goba hísafe der, Rohingyar fúañti. Híyanor mazé ekkán zai. Ar duniyadarittú ehón hár thaimor mazé sibi dóijje Bormare, tuáñra decór bútore Rohingya óite ar other communities ókkol. Rohingya nam loi baade fúañti arekkán ki hotá de buli hoilé other communities ókkol. Yani híyan mani ki hoó de Rohingya fuijjin, Rohingya baade aró asé de oinno oinno koum ókkolore beggúnore milaiyére tuáñra héçe genocide or zulumor mazé manúic ókkol raikkó, héen hoiyére ek nomborot bonnait fori giyói. Fori giyói. Bonnait fori giyói de héçe duniyadarittú zeilla niki Amerikattú ítarare military manúic ókkolore sanction lagaiyé, baade asé UN Security Council ottú, ICJ ttú, ICC ttú, Universal Jurisdiction Court ottú, héilla duniyadari dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol, genocide or expert ókkol, héilla de asé Genocide Watch or Okada, Okada ziba asé, íte, íba óite, héilla dhoóñr dhoóñr diplomat ham goré de manúic ókkol, ín beggúne nozor, ehón dhoóñr case, honnán tái fori giyói, Bormar uzu aiyóre fori giyói, ekkán zulum gorédde, genocide or zulum gorédde, yíanor uore ekkán case aigiyói. Híyanor mazé ítara aró ekkán dhoóñr kosurbon boitto no saibó, ek nombor hotá. Dui nombor hotá, tarár bútore hodún ki ói giyói, egena guttori ói giyói. Behtar. Ziín niki Mog adde, ar Rakhine adde, Bormar bútore, tarár bútore hodún biyaidola óiye. Biyaidola óiye, lamattala. Tarár bútore hodún de asé, bout dhoilla tarár bútore communicate asé de, héilla uggwá de asé egena guttora ola. Ar tarár bútore, beggúnor bútore, añárar bútore, añárar musolman dinor bútore hodún ciz asé de, uggwá din dórmo ola óile mottor hítar ekká, tuñí muke no hoógoi. Tuáñr dilottú uggwá ki aiyé, cún na cún, ó ubar uzu than aiyé. Ibá uggwá din dórmo Islamic than. Tóile tarár bútore main issue mazé zaite gile ki aiyé? Buddhist. Tarár dórmo uggwá. Uggwá. Mane naki no? Ín beggúnore calculation goríyore sódde gile taráre maribó, felin loiyore, tarare genocide or zulum gore fán goribo hoódde, Rohingya koumore ze zulum goijje, hé zulum goribo hoódde, híyan añáttu biccác no lage. Mogor héçe hodún hotá asé. Hotá asé de ki buli hoile, zeilla niki Rohingyare goijje de, héddur no goilleyo, tara tara plan policy uggwá, uggwá bútoijja uggwá plan policy tákit fare, ziba niki government, Bormar government loi eradde, Mog loi ere, zeilla niki ehón só. Foila cúruttu 2017 mazé ze ottór Rohingya ókkolore genocide or kiyamotor nomuna, añára hodún hotá hoóde hoóde kiyamotor nomuna aiccé fán óiye, héen hoóde kiyamotor nomuna aiccé fán óiye, hoóde hondinore hoóde fare né, ziín niki Arkanor mazé óiye, híinore hoóde kiyamotor nomuna aiccé fán óiye. Fua hoçé hoi no fare, bou hoçé hoi no fare, ma, eilla hodún sáhar náhar óigiye goi de wokto híbar mazé nizor gór bari ókkol, nizor goru moic ókkol, nizor zaga sompotti ókkol, ín beggín Moge thani thani loi félaiye de loi félaiye. Hotá buijjó? Arekkeda ki hítara declare diye, hóde Mongdu doinor side or mazé Mog baade Musolman ere gori no faribo, añára goitto no diyum. No diyum. Hítara hortal goijje né? Goijje. Musolmanore hóde, Rohingya koumore zodi ekkán NVC dibella sail de, foila cúruttu NVC dito saiye de, híyala hortal goijje né? Goijje. Hítarare Bengali buli hoiyere, Bengali buli hoi ziín niki naingenta piyo hísabe dibella sail hortal goijje né? Goijje. Hozzon 20 50 zon ane niki de asé, ziíne niki tiya 50 lak tiya, 100 lak tiya, 200 lak tiya, tiya di diyere loiye de asé. Tarattu híyan namatta wapes loi felaibella hortal goijje né? Goijje. Añárare ítara dei fare né? No fare. Yar age dei faijjil né? No fare. Tara añáralla behtor óibo de yián dahá zar né? No. Tóile thík asé. Noóile yó, tarattu zodi Arkan híyanore átot goríbella monat de iccá asé de óite gile, duniyadariye hoi fare, adde hítaraye hoi fare, history mutabek zodde óite gile, Arkanor mazé asé de ibá duwa community, ziba niki Rohingya adde Rakhine. Yián Ehón hítarattú dui talat, yáni duwá ducmon duwá muúntu no fare fán, Bormar government or ducmon baade asé, amattú Rohingyar yó ducmon hítara no banaibó. Zodi banat dóito gile duniyaidariyé yó dóribo. Duniyaidarittu ítara hóraf uggwá zibá niki hóraf partir mazé nam asé, híbar mazé ítarare zibá niki ítarar army asé, híbare ki goráibo, héçe hórafor mazé hotá arekkán ekká complete goittó. Hórafor mazé goláibo ítarare. Goláite goláite arekbar ki óibo, hítarar ziyán niki plan adde ereda asé, yíanottú hítara bilkúl niste nabus, addui félaibo. Addui félaibo de híanore hítarattú báfani goríyore ki gorá foribó? Hítara muúntu zai, hítara ammatta mozbut ófan. Ítarar loi mili zuli, ítarare dafai, ítarare añára túra bóut, túra bóut zeddúr fare eddúr, hítara añárare example, Rohingya nam aijjó foijjonto no der. Ek bosór age, cúruttu goijjíl de ítara, ítarar de asé hoggúa media ókkol asé de héçe, zeilla niki Naranjara, DMG, héilla héilla kessú kessú, beggúnor nam no loi, héilla hoggúa ítara asé de ér bútore ki lekító, hátrar mazé Bengali kella buli hoi lekító. Ammatta híya baade zaiyóre Bengali Muslim buli hoi lekító. Ehónor thaimor mazé lekédde sirif Muslim, Rakhine Muslim, Rakhine Plain Muslim, antóile sirif Muslim. Hítara Rohingya aijjó no dóre. Yiántu hoddin age ekkán statement neraiyé de, héçe ítara ICJ re support goré buli hoiyé, ammatta ki hoiyé, fúañti fúañti Bengali buli hoiyére nam dóijje añárar nam mazé. Híanor mazé zettót añárar community r manúic ókkole zettót cekayet tuliyére aiccé, hítara hoiyé ki, juab diyé ki, hóde añárattú ehónor thaimot nam ziyán ere Rakhine Plain bútore soler, yián loiyére añárattú hé hísafe nam dóra forer, mogor añára muúntu zaiyére, yiánor ekkán añárattú rasta asé, aste aste. Kiyólla hítarar bútore yó hoddúilla tafarrikat ókkol asé, hítarar bútore hoddúilla party ókkol asé. Zodi hodúne saá de ki Rohingyare yó fúañti loibálla, kiyólla hítara héçe original Mog zin niki, Rakhine zin niki asé, hítara hoi fare hísafe añára héçe. Ar hodún sur gorí goille, ukkáttu goille, ikkáttu goille de zin niki asé, hítara hoi no fare, hítara thárar de ki Bormaye zin dabai hábai diyé, hín hítara thári, hítara thárar de ki añára sur gorí goille de, héinla thárar de hodún asé. Toi tará añáráre Rohingya nam dile, hítarattú añáráre ódode ki diya foribó? Tarár ful fúañti fúañti hók diya foribó de, yiáno hoi fare. Yián añáráttu biccác no lage de ki ehón dibó, mogor ehón añáráre nuksáno no goríbo, ekkán acá lage de. Mogor muúntu 50 bosór, 20 bosór, 10 bosór baade zaiyére tará zodi strong, mozbut ói zai giyé fare de óile, tará añáráre sahara banai zodi tará mozbut ói zai giyé fare de óile, hétukkúnor mazé zaiyére añáráre híyal ammatta zeilla niki Bormar government e hotodin cánti diyé British-ottu giya fai baade, híya baade aste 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 ekkán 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 upedde ókkol banai banaiyére mari féla, dóra féla, manúic ókkol ziyól gola, hín gora, uin gora, beggúnottú goitte goitte akérottú lastottu ki gorí félaiyé? Hoddúrot añára foóñsi giyé de, ehón añárattú dec bidece dorbedor ói, uitar lati, itar guica, itar mutki, uitar sep, itar asé galali, in funi funiyére sola foredde, eilla kemeri foóñsi giyé. Bái, eddur ar ekkán behtor. Dusra, eçé tuáñr hotáttu diyán hotá fai. Ji. Ekkán hotá óilde, dunúwa Buddhist koum de tálla, hítara Borma koume Mog koumoré héngoriyóre nuksan no goríbo, duniyalaye yó dóribo bóliyoré, duniyaittú yó basi fare fán héndilla ekkán mouka ítarattú yíano zorurot foijjé. Mog koumoré no maribó de, duniyawalattú yó basi faribó de héndilla. Duniyawalattú no basi faron, basi faron. Añáráre ítara fúañti signboard dahái, duniyadarittú foicá fori aibó de, iín no fon, ammá taráre ze faida yó tulon. Ibá óilde 2020 mazé tará cók goríbolla ekkán mouka diddiya. Bormaye taráre no maribó military. Ítarare no maribó de Buddhist de tálla. Tuáñr hotáttu failam de. Buddhist dormo uggúa, ekkán Buddhist than tákibo. Dusára hotá sailé ek dinot 2 gónta marilé Arkanor zagat mazé 2 gónta zodi ehón zebáfe refugee banar, intu beggún camp golai felar, baki zaga háli gorer. Accá, refugee banar de yíanor mazé ekkán point añí dahái, añí zeddúr dekí seddúr. Hítara refugee boner de uggúa point of plan asé. Zeilla niki añárar case, Allar ottu ze rahámot goríyere, duniyadari tottor abar, tará yó saádde ki, taráttu no refugee ówa no foredde, héçe yó hodún refugee ódde asé. Ódde asé. Tará héçe ar hodún de asé, murailla party hodún, murailla party óile, oloit besi, tiañ tui besi, baade de asé, lotar aga, betor aga, eilla hodún besi táito de, kui murum hodún accíl, turung loi loiyére soilto de, héilla hodún cis ehón thonot gorer gaide asé. Tará de uçé zongolor mazé na betor agat de, ki hoó de, intin loiyóre soli zane, ine na tuli zane. Itará eçé thonot golibo de yala hín de eçé no faibo. No faibo. Héçe bát há foribo de itarattu, to itará refugee boni zagói de óile duniyaidarittu der, zeilla niki giya Red Cross ottu dibo, WFP ttu dibo, duniyair mazé itarare nozor dóite gele cekayot faibo, zeilla niki hoó de ki tuáñra Rohingyare giya dor, añárare kiya no dor, tuáñra in forok gorot, eilla hodún hotá itara, yani itarattu plus asé, motamuti. Accá. Ji. Ziyánor doriya, diyan sairgán hotá, itarar koum de hétala 2020 mazé, 2020 mazé tara ókcok goribo de. Ziyánor zoriya buzá zadde, ekkánor mazé tará Mok koume de asé, raha faibo, kissú fursa faibo de, Buddhist zati de hétalla. Yián ya tará already faizar goi. Already faizar goi. Kiyólla? Rohingya koumore Taraigor mazé maillo de thík óiyore, eggúa bongor mazé 20-25 zon moijjé. Ar kuthi kuthi buk maredde, bulduk maredde, Mok no morer. No morer. Ek bosór gelde Januarit lóti cúru gorí, 2019 Januari 4 taríkot lóti attack goríyore, Disemboror 31 tarík fán attack goijjé de 120 zon moijjé de. Hozon moijjé? 120 zon, 80 zon moijjé, 120 zon duk faiyé de. Héndilla ek dine moijjé de 120 zon Rohingyattu beci asé. Aró beci asé. Aró beci asé. Házar házar moijjé de. Tóile hé hísabe ítarare Bormis koume tarare rehám goredde, Buddhist de hétalla, añárare oinno gair koum de hínsa goríyore añárare mari fúrai felaiyé de. Óine? Tará 2020 mazé ókcok goribo, 2020 mazé tará ókcok goribo, tará Buddhist hísabe ekkán mouka faiyé. No maredde yián. Tóile arekkán mouka faiyé de duniyaiye tarare sabdot asé, tuáñra de asé Rohingya bade oinno other community ziín asé, iínoreyó tuáñra nuksan gorór, en hoiyóre yó ekkán mouka asé. Diyan moukattú tará foaida uṭhaiyóre ki goríbo de, Arkanore ókcok goríbo. Lekin Bormaye sailé 1 gónthar bútore zaga híyanor mazé dúil uddá no táfan gorí fare, ziyán niki Mondu Busidong, Rasidong elakar mazé ehón bilkul, bilkul. Fuana gorí felaiyé. Bormaye sailé faribo. Faribo. Lekin híyan ítara no goríyore zodi dec híyan tarare di feladde óile, tará ókcok goríbar layek óibo de. Noóile abodon, hé hísabe honó rasta nai. Yá di fela foribo than gorí, noóile rasta nai. Hé hísabe taralla diya mouka, taralla asé, ekkán mouka Bormalla asé, Rohingyalla 0 mitar kiccú nai. Yíanottú buzá zadde. Ókcok gorí di felaile faribo de, noóile no faribo. Dusra point tuáñr uore aijja, iín óilde tuáñr view, tuáñr uggúa antaza. Allar rohomot tuñí duniyar zedún Rohingya community r mazé, zedún Rohingyar bútore policy ola, demak ola, forulla, foroinna, zedún asé, iín beggúnottú tuñí uggúa view banodde, ítarar hodún mon antazi ziín asé, iín beggún añár koumore fúnodde, héçe bútore Allar ma tuáñre aró demakore barái douk, tuñí zeddúr buzí faror, héddur maincótte fusár gorí koumore házir gorí douk. Behétor hotá, zar zar faida loiyóre, zar zar faida hoódde ekkán cis koumottú, uggúa maincótte loiyóre aggúa koumore, guñça koumore bilai don hoódde iín, yíano bicí mehénnotor hotá. Gorí faror, gorábo kallaye, bicí Allaye tuáñre rahmot goijjé, goró aró. Ar koumolla arekkán point. Rohingya koumore 2020 mazé aijjó ítara ókcok goríbar diyan chance asé, Bormaye dile faribó, yá noóile nodile nofaribó. By chance di felaiyé. Añár koumollai na Moge gom báippe, ke tará aziya ziyán nam ekkán luwai raikkiya, tarár statement or mazé añárar yián mojburi tuli nofaridde en hoódde yá. Tarár yián mojburi tuli nofaridde en hoódde, lekin tará nizor muke bout hoiyé de asé, hín baade statement ziyán diye, yián mazé hoódde añárar mojburi, añára Rohingya hoi lekí nofaridde. Mane, duniyar community ye lekí farer, beggúne lekí farer, Bormaye edde Moge lekí nofaredde. Mojburi óiye de bóle. Te hé koume tará zodi ókcok fadde óile, tará nize sikra gorí faredde óile, ekkán añárare tará nam dóri nofaredde hé zagar mazé añárar facility hoddúr óit fare? Añár Rohingya zator. Accá, bái, iín de asé, dhoóñr dhoóñr hodún research gorá foré de héilla hodún hotá ókkol. Tó añára zettór mazé niki así, ziín dekír iínore hoó forer. Foila cúruttu, ziyán niki ekkán óucok goríbo adde gorít fare, ar de asé dit fare, yiánor babote hoitó gile, Bormaye, Bormar government e héilla asanir sáte dibo de híyanor ereda bilkul nai. Dibo de híyanor giya nai. Ar duniya yíanor mazé ehónor time zibá niki asé, ibár mazé añárar koume beci issá hoó hotá híyan, right zen hén mana, héte eñre kela no híba. Híba bepsi no, tuñí zaiyóre ekkán duanottú kini háibo illa. Hían tuñí zen niki ehón hoi faro, duniyaidarir mazé ekkán, zodi dec no, dec hoddé yián dhoóñr hotá. Uggúa honó decór zodi passport, honó decór yá tuñí zodi hé decóitta bonito sóddo óito gile foijjonto, hítara hían cóoce monzokká hénte no de. Ehónor thaim zibá niki Yurópor mazé, Australiyar mazé, zaga bazagar mazé foijjonto zin niki age dito, hítara age asanir sáte, hítarare ehón hoódde ki tuáñra eçe zaile, tuáñrattú age 3 bosór fán, 3.5 bosór fán, añárar decór murailla zaga zin niki asé, kéti bari goré de, tui zettór manúic óibi ógoi, mastor ógoi, dhaktor ógoi, zin óibi ógoi, añárar decór faidalla age murat zaiyóre de asé ham gorgói. Híya baade toré dim de. Hotá ikká no zai, ikká táiyi. Tóile héilla añárar hók, añárar right, añárattú accíl de, añárattú hári loi félai de híyan foijjonto añáráre Bormar gobormente deny gorí gorí híyanoré dito no sár. Kiyólla híyan faiyum de óite gile añárattú ki, añára ki faiyum? Full right zin niki asé de oinno uggúa ethnic solodde, héilla añára diyó ekkán right, añára yó uggúa hókdar, mirasdar zilla niki uggúa baforttú fañs só fua tákile, fua híbaye zeilla fuan fuan miras fa, eilla añára mirasdar boniyum de híyan hoi fari baade ítara añárar ethnicor nam foijjonto dito no sár de. Tóile héilla ekkán dec híyanoré tuñí hoi, zeilla niki Chainare hítara héçe bout ham ókkol goríbolla hoddún beliyar beliyar thiañ ókkol héçe de asé golai félaiye. Arkanor zominoré daháiye ítara. Héilla Indiyare bout thiañ ókkol, bout thiañ ókkol hái félaiye de asé. Tóile ítara hái félaiye de híin ete cóoce ar de asé ekkán zagare ziyánor mazé niki gas óite, ar ziyánor mazé niki mobailor hañsainnattú hodún, stilor dóilla hodún dolaicca dolaicca táke de hoi faro né? Stilor zin niki mobailot asé yíantu, mobail ibár uggúa hotá eçé hañsainna zin niki asé yá, eçé jijjigar de dehó diya, iín stil no. Iín bone de balu loiyóre. Behtar. Cainattú ze ottór mazé niki saito giyé, Háñcurata soror héçe ziín balu asé, balu híin loiyóre iín bone de. Iín bointe zeén héen balu loiyóre yó no bone. Iín bointe hodún hás special balu asé. Balu híin bone, balu híin loiyóre mobailor hañsainna iín bone de. Te eilla eilla unnoti sis ókkol asé, ar zaga híanoré ekkán bicí cúndor gorí faribó de héilla ekkán zaga híanoré cóoce monzokká eri dibálla hítarattú nái, añár hísafor mazé. Tóile aijja añáráre zodi, zeilla niki yar age hoiyí fán, añáráre zodi Moge honóddin bálai no goré de óite gile, honóddin behtor ekkán sis no ane de óite gile, hítara añáráre zu honó ekkán zeilla niki añára Butidongottú ekkep zabiccór mazé dheñá uddí zin niki jaáñs asé, fanir jaáñs, híinor mazé uçé de óite gile, híinor bútore hítara Mog zin niki Rakháin asé, hítara añáráre ki goittó? Héçe bútore foijjonto ekkán buthor uore dhahati gorón mani, tuñí báfi sógoi dhahati hoilla gorédde. Dhahati ekkán buthor uore, buth híanottú zam mari honikka zai giyó no faribó, duñri dai giyó no faribó, buth híanot táki, híanottú dhahati gorí, híanottú gañ uçái. Aññí goijjúm de, goijjí de, loiyí de yá. Tui ki goríbi de gor. Añára kessú honikka kessú gorí no fari. Rohingya zin niki Rohingya Butidongottú ekkep giyé de híin, ene beggíne aññí hoóidde hotá yián sóke dekér. Añár hísafor mazé. Hé baade zaiyóre añáráre zodi hítara añáráre kessú right no dedde óite gileyó, añáráre hók no dedde óite gileyó, añáráre asani no dedde óite gileyó, añára ki gorí fari hoódde hotá híyan táiyo. Kiyólla? Añáráre hítara de zodi essátolla dedde óite gile háillalla no dibo. No dibo. Tóile añáráttu ki gorón sa?